El joljoy es un canto ancestral calchaquí, un lamento cultivado a lo largo de los siglos. Es nombrado o muy similar en algunas regiones a la arribeña, no siendo baguala ni vidala, constituyendo un canto llorado o un lloro cantado, un lamento. Mario Toro nos interpreta el canto del joljoy a través de la utilización de instrumentos sonoros originarios.